Minute 2da atam mida khalei chi, very sorry, i minute 5 shila atam khuivai sāke, yaruina ili sāmilu. Aja rāshokda khalei hi, Tangkhulwui vang, khangachei khuirākhavaiwui vang da, hithāda yarshok, yarkhokbing hi vākhuine kaji, ithum katongana phaningleira da shitsanga. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja ithum khokkha sāsa, maningkasa. Yangkashibingna apāng apher ko aja ishi khalatta, thāda chinaongarā sātanglo da hi, sātanglo da khalei theilaga, ishi Litan area li, Sirarakhongli, Sinakeithel-li, marāpamleimane khipākha mapamleimana pamda khalei chi theilaga, ning haklāk eina, avarmi hi ithumwui shoklu zanga da ngatangkhuikhavai da, hero bing hi unglaga, ngatangkida serve sākida ungkhaung atam tharan, kalashilāk eina hithāda ungshok haine, chiwui vang ithum khipākha ning maringshirasa, hi Varena khangarāne da ithum phaninghaosa. Ithum khipā khipāli ning maringshila maleimane chi iwui shimkhur shong eina ina hāngdai ko. Ithum katonga pheomingaosa. Sāda khalei otsak katonga chi Varena phākhavai sāda khaleine da phaninglei. Leikashiya imaram, thānda khalei yarkhokhabing, avā nathumbing katongana aja hi nganuilaga, hithāda thida khalei hiwui eina ithum ning suitālaga, akai, akai sālaga ithum mazatlāksa chi ina Tangkhulli leishilāk eina hāngkhangaine. Ithum hi ashee matiwui vang eina khokkha yangkha sākhuilaga, aja eina thuilaga ithum mangā vukmuivāda, yarkhok kapingbing katonga chongchoklaga athum mangā eina ithum chili vānganingla ithum yuikhuikhavai sāsa chi hāngngai. Iwui brother, Captain Sochibem, Major Sochibem. Pale. Ngasopamlaga, ithum kaphā shiri sāsa. Ili vāsa, ili ungsa da hāngsāda katonga zangrum. Ya, aja khi tui matui ninglei nathumli, tui matui khuila khi kamleimane. Chārala thingaira ko. Ashee thingaire, iwuili khamathābing khi matuili khikha matheimane. Matuikhavai khikha maleithure. Ning hi nganingungngaire. Nathumwui ning machotlākalu. Ringphālāk eina zatlu. Nathum katongali yarui katongana sālu sāli ko. Nathumwui vang yarui katongana nganingkānli ko. Makhananglākalu nathum. Aya. Hikathā maram hi vang yaruina maringphāmada makhaning ning kachungkha sākahaine. Chiwui vangla yaruili ning ngateile, athumna kasāmi ko, athumva mathei ko. Shim sākahaida khalei, Tangkhul region sākahaida khalei chi, athumna sākahai mi ko. Matheimada, maringphāmada Tangkhulnaobingna ning maringphāmada sālei chili ithum pheomingarok sāsa ya. Ithum pheomingaroksa chi ina athum, eina athum maringphāpaishine. Brother bing, comrade bing, nathumna maninglam ko chi ina ning ngateile ko. Hi rākashok hina ithum ning suitākahaila khi masāsa, ithum ning hakmeisa chi ina hāngngai nathum katongkhali chang. Arui kathing kachichāwui apamli unglapai, maunglapai, matheimane hili khipā pamra chili ungra khipā matheimane ithum katsulu kachi apamli sāmeira matheimane. Pao kachungkha rālaga ithum ning aphuiyangaida iva ningla mashokthu jine, khi sāra khalei chila, khi matheimane. Iwui last message sāda ina hānghaiva, Tangkhulnaobing, thirānda thihai ko. Varivarana ishi Tangkhulnaobing khokkha sākhavai vangda chikatmikahai ko da khuisa. Ithum ning masuitāluisa. Mangāli thanshapda khalei kathānabing, nathumna ngakarthuilaga, aja eina thuilaga ishi naongarā, ishi naongarā masātāngarokluirasa. Ishi hina leisāna kasāda, khokkha yangkha sālaga Naga katongali thangkashapa pungshap chi khuiphungda, ithumwui vāsa, volunteers bing katonga shoklaga khili sāsa. Kathiwui vang u makhanangluimane, kha thikhavai apong kachungkha lei ko ishi Tangkhul apong katongali athumna nganingpinaire. chiwui vang ithum kartuisa kaji ina hāngngaina. Leikashi Tangkhulnao kachungkhana kachot kachāng phungchon haira. Rāphungchonda khalei Tangkhulnao katongkhali ningshi haira da thangkhawui ngalāngva chi ina mamiramra nathumli. Ina kali khuida mira nathum katongkhali kha nawui chināo ngarāli nawui shimkhurna da nathumna rāngachonda khalei hi theilaga ringphālāk ningshinaiya. Nathum saikorali Varena kachangkhat eina ngasomilākranu, Varena nathumli mataimida somiranu kaji hi shimkhur shongwui eina ina nathumli hāngngaina. Nathum saikorali ningshinaira.